Li vreman extraordiner et laparlman pou de zour. Mem li ti zis pou de zour, me nou gagn sa travay ki ena deryer li, ki se swa so clerk, ki se swa so clerk assistant, ou mem bann usher, bann la inn extra ed nou, e ti vreman top, bann size ki nou swazir pou deba, ti vreman bon, e alafin, nou resi do justice to it, e li ti worth it, vreman. E nou ti ena enn lekip exelan, ki se swa lopozision, ki se swa gouvernman, toulede lekip ti exelan. E nou pa, seki arive dan chamber, fason nou ete, sa inn rezis dan chamber. Me outside, in the lunch room, kan nou pran breakfast lematin, kan nou pran lunch pou midi, nou tou bann bon kamarad ki ena, se nou asiz, se ou trouve ki enn manm gouvernman pe asiz akote enn manm opozision e pe pran so repa ansam. Sa ti siper, siper. Eski sa pou inspir twa pou zwenn lapolitik apre? Biensir, pou koumanse, pou ki mo fer aplikasion mem pou NYP, sete parski mo ti ena enn lintere dan politik, e mintnan ki mo fini gagn enn avangou de politik, sa, li pa pou ale osi fasilman, e malerezman, ti zis pou de zour. Mem, aster mo konpran kifer kan enn politisien vinn isi, mem pou 5 an, li pa ase, li le ankor 5 an, li le ankor 5 an.